Къудратлы падишагь, Таргъу элиме хош гелдигиз. Мен, бютюн Россияны императору, сизге, Шавхал Адил-Герей, ва сизин халкъыгъызгъа савлукъ, азатлыкъ ёрайман. Баракалла. Империя ханум Екатерина! Сиз хош гелдигиз, империят ханум. Нечик етишдигиз? Сагъа къарамагъа заманым да болмады, аявлу Екатерина Алексеевна. Сав болсун Бекмурат. О магъа бу гезикде кёмекчи болду. Бизин файтонубуз тыгъырыкъда къыстырылып къалгъанда, Бекмурат мени къучагъына да алып, къалагъа етишдирди. Бекмурат, оьктеммен, оьктеммен сени булан, Бекмурат. Бекмурат бизин халкъыбызны адатгъа гёре падишагь бал-шербетден уртласын. Халкъны адатын ушатаман. Спасибо. Баракалла. Дарайбыз? Бийкем. Дарайбыз, бийкем. Бийкем. Падишагьны савлугъундан бийивлер болсун. Бийивлер башлансын. Браво! Браво, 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 браво! Не сюйкюмлюдюр сизин таргъулу уланлар, къумукъ къызлар, жайравлар. О, браво! Империят ханум, бизин къумукъ къызланы баш аламаты гёзеллик. Да. Рус тахына аминлигинг ва къуллукъларынг учун, Шавхал Адил-Герей, мен сагъа генерал-майор чин беремен. Баракалла, къудратлы падишагь. Бу торнама да менден сагъа савгъат, Шавхал Адил-Герей. Жаныгъыз сав болсун, къудратлы падишагь. Къутлайман сени, Шавхал Адил-Герей. Кёп сав болугъуз. Баракалла сизге. Пётр Алексеевич, сизин бары да къонакъланы къонакъ уьйге чакъыраман. Просим вас, империят. Багъышлагъыз. Гечип къоюгъуз, гьюрметли падишагь. Къалмукъ атлылар Эндирейни яллатгъан. Эндирейни? Къудрат Министерствону башчылыгъы да булан асгер Айдемирни черивюн де дагъытгъан. Гьай, аман Аллагь! Байрамны боздунг! Барыгъыздан да чыкъмакъны тилеймен. Генерал-адмирал, сен къал! Бу давну башы сенсен! Бу давну башы сенсен! Бу давну башы сенсен! Биябурлукъ! Биябурлукъ! Дербентге! Тез Дербентге!